Leiset hi gol ngai cheng toh kikhenna gam bou. Lenkhom bolkhom lai ni jong chomcha bou. Kipah a nuikhom lai ni jong hetman louvin jan mol alep ji. Khenlouna gam ilhun tengle, khuldou amau kit talou ding. Chimasa ngai cheng toh kilenkhom diu. Chua khennan vahom talou ding. Kagaldot in lungin einem jing e. Tahsa lam lunggel in khoha ding tam jongle, Christa jalin kei mong tange tunin. Kinepna ding khat bou kanei, hichu Jesun eiholnau gam bou. Khenlouna gam ilhun tengle, khuldou amau kit talou ding. Chimasa ngai cheng toh kilenkhom diu. Chua khennan vahom talou ding. Kagaldot in lungin einem jing e. Idia lungkham le leng maiya um ding kahim. Ipa te ho Pathen in ta jing uve, amasapen in Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Iphat ho phat patna khat na kisem tau hitin. Tuni ikin gon diu khatvei simdohna hin nei nge. Aum talou Pu Pakhothang Lenthang le chapa L Seiginlal Lenthang songdon akin gon. Anikho 18/4/2026. Aphat hi 11 AM ahin, ahung lhing maimai tan. Amun hi ahile Pa Limilen in Nungkha Village ahin. Lamkai ding chu ahile kei Pa Paominlal kahung hitan, kin thempu Upa Thanglun hung hintin. Tuhin phat patna vahchoi la eisahpi ding uvin nungah Rebecca aman ikou tauve. O ka insung mi ngaite ho, nom in lai ton i lengkhom un. Leiset hi kikhenna gam ahi jeh in, insung mi ngai cheng jong kikhen kit jin. O insung nop lai ni chu ka ngai tave. Hung kile kit thei ding hile, phat le nikho ho jong akikhel in. Insung nop lai ni ka ngai nge. Sen neo lai u cha hin kho chu. Hoilam hi ta po i nop lai ni. Sungto ni bang hung so kit o. Ngai a um e o insung kim la. O insung nop lai ni chu ka ngai ta ve. Hung kile kit thei ding hile. Phat le ni kho ho jong a kikhel in. Insung nop lai ni ka ngai nge. Chun le jo kim a i len lai ni. Jan mang a bang nge i kan kho ho. Pakai semna gam nom a chun. Insung mi ngaina ho um talou. O insung nop lai ni chu ka ngai ta ve. Hung kile kit thei ding hile. Phat le ni kho ho jong a kikhel in. Insung nop lai ni ka ngai nge. O insung nop lai ni chu ka ngai ta ve. Hung kile kit thei ding hile. Phat le ni kho ho jong a kikhel in. Insung nop lai ni ka ngai nge. Insung nop lai ni ka ngai ta ve. Ka kipah e. Kipah in. Pathen vahchoina la ngaitah i sahdoh peh u nungah Rebecca chunga kipa thu i phong uvin. Tuhin i phat u aban na che kit u hitin, phat lhandoh dingin Pa Ngamboi. Aman phat ijakai ho i hung lhandoh peh u le Pa Minte. Pathen henga kipa thuseina in, keiman taona hin mong kate, nangho lungthim hung ki-ing hung tao hite. Ka kipah uve, ingjing vana um ka Pathen, na Pa. Na lungsetna neichan jal uvin jong, ka chennau gamsung lhangsung ahin. Boina hahsatna tin le phat tin in um henlang hijongle Pakai, hiche ho toh kimaito lou hela neikoi uva. Tunia jong hiche ka sopi pau le min le insunga Pakai hitabang kin gon ahin neina ho jouse a Pakai aum talou Pu Paothang, chule chapa Seiginlal, amani hetjingna dinga phansung dona kin ahin bolna ho jouse hi tunia hi, hiche kin gona hi hung kimangcha ding kahiuvin Pakai. Hiche muna um ho jouse, hiche kin a kimangcha ding ho jouse jong nangman neilhet khompi uvin lang, neidinpi uvin lang, ka phatte ho hi mihem gon hijongle Pakai, nangman lolhinna neipeh diuvin jong napanna ngaiyin ka taovin ahi. Hingjing ka Pathen, phat ho jouse hi Pakai, ka chai tokah geiseuva nangman neidinpi louva ahile, Dammo veisen hahsatna ahilouleh boina jat chom jat chom hung lhung thei ahi, hiche ho jouse toh nangman neidalhah uva, phat ho hi apat a patsah chai tah a geise a, nanga kona jona kachan theina diu kati uva, nakithopina le napanpina ho jouse hin ngaicha a, phat ho ahin keiho kahiuvin, nakhut thengtah a hin kivopsah a napanpina ngai a eihuhhingpu Pakai Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Iphat u ban u nache pai kit u hitin, lemna thusei Pa Paokai, insung mipa. Kipa min, mun tina gal le tol um hen lang, boina hahsatna tamtah um jongle, hiche laiya um chengse, akikhom chengse ho Pathen in eilungset nauvin, gol le tai jong Pathen in angai bang chun, khatkhomna thei, kikhopkhomna thei nisa phatecha ahin sahsah in, Pathen lungsetna achang uvin. Teng jongle, hiche komun a, tuni nikho a, hiche kimusodoh thei ding a Pathen in eikoi jal un, Pathen ithangvah uvin. Khosung a khoneipa Pu Thangkam jong ama khosunga hitabang kin gon ho hi, insung miten kahin gon uva, ama khosunga akibol thei jeh in jong ama koma kipa thu isei kit uvin. Hitabang kin gon tuni nikho a Pu Amtalou, Pu Paokhothang Lenthang le chapa L Seiginlal Lenthang, amani hi eidalhah u ahitan, achesa kum pheibe khat sunga chu eidalhah u ahitan. Insung mi a kon chun akham kham a hi ama songdon a kin gon hung kigon ahin. Imang chu kilhing jou ding pon ahi, hijongle hiche kin gon a hung panpi uva, pan eilahpeh uva ding in, hitabang kin gon kanei uvin, houbung ho kakou uvin, houbung lamkai ho kakou uvin, kakihou khom in phat ho jouse houbung mopohna noi chu kana koi uvin, houbung in jong pan eilahpeh uvin, teng le houbung mite jong pan eilahpeh uvin, kin le dong a manchah ding jat ho jouse, property ho jouse houbung a kimang ahi jeh chun houbung koma kipa thu kisei kit in, tuni nikho a hiche komun a houlim mun a, houlim chang dinga, aphat toh kitoh a kimangcha dinga akikou a, Pu L Paothang pute jong ahung vaikon thei uvin, amaho jong ilah uva ahung um jeh in, teng jongle, pute langa L Seiginlal pute jong chu koimun hi ahin lo thei jal un, amaho hi tuni nikho a dinga alou thei lou, ipu ipa custom dungjui a alou thei lou, amaho jong ihung lhahpeh thei jal un jong kipa kit un ahi. Tuni hiche kin gon a pan eilahpeh uva lamkai ho ahin, tohvai hom ho ahin, kin thempu a eipanpi diu pa upa Thanglun, ama jong hin teng le vahchoi la eisahpeh ho, teng le eisahpeh ding ho ahin, teng le thusei ding ho ipi ipi jongle, hitabang program lolhinna ding hung kalson ho jouse nachung uva, in phat masan kipa thu kahin sei ahi. Hitabang kin gon ho hi, Paothang le chapa Seiginlal, amani hi avel a kiminphah kit lou ding ahitah jeh chun, hitabang kin gon ho hi amun kitoh hi amun chom a, gagon a mun chom a, gaman ding chu kasah pouvin hijeh chun, hitabang Paothang kin le Seiginlal kin chungchang a kiminphah na hi, avel a kiminphah lou ding tabang ahi jeh a chu, amun hi kitoh hijongle, amun hi kenhan lampi hijongle, amun hi ahimo sasa hijongle, insung mite chun hiche komun a hi man teni chu kagon jeh u chun, ahung kikhomsah le lhanga keng le kang a hung kalsong sopi lona ho ahin, khosunga houbung mite ho, nu le pa, nungah gollhang te ho jouse ahung ahin, amun hi itouna kitoh lou ding ahin. Carrom kakah nauva, carrom board kakah, carrom kakah le mun aken in, kapa lhung tongsa ken aken dungjui a kap mati banga chu, aken jong aken dungjui a chu thu hamham a ngailutna hung kon, hung kalson jal u chun, aken jong aken banga chu neitopi uva, i program te hi akichai tah a sea hi pan neilahpeh diu ti chu, insung mipa hina chu, nangho koma kipa thusei tou ama chu tipna kahin nei ahi e. Hichan chu hintin, bana sei ding kisei kit nan tin, tunin, neihin lhahpeh jal un jong, nangho jouse jal a hi program lolhing ahi ti chu hetchet ding. Ipi kigong hen lang hijongle alha ding, akikou ho, apang dinga mihem ho chu alhing lou teng le, program chu lolhing thei lou ahin, Nangho jouse jal a program ho lolhin thei jal, kikhop khom thei jal in program ho tol thei um jal in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi, kakipah e. Tuhin iphat u aban na cheu hitin program hung kigon dan hi ahung kikhom hon in hetthem ding uva kahin seidoh nom chu. Tuhin kin thupi a ilut diu ahin, kin thempu phat sunga hi hilai mun a kona lhan mun a tuni kin thupi pen a inei u lhan song hondohna hi minister pan kin thempu in ahin nei ding ahin. Hiche hilai mun a kona tua ama phat ipeh uva pat a hi aman lhan mun chan ahin kilah le, ihung lhan mun langa hung kichai le, ihung kile tol uva ibonchauva hiche program aban jom hiche lai mun a hi nilah pai kit diu hinte. Tuhin sei bang uvin kin thempun aphat hin kilah tala phante. Program sei bangin tu hi lhan mun lang hung hi ding ahin, thudang tampi sei louvin, tunia isopite niu lhan song phuna a insung mite kipna le kouna chang kha, jil le vei a hing le kom, pi le pute hihen lang, hing le tol sunga khosung mi le houbung sung mite, hiche kin a hung lha ding ho jouse, tuhin lhanmol lam ana jon cheh u hitin, lhanmol langa chu kin chu tuni thupi pen chu ibol chai u le, vaihomtu pan asei banga hung kile ding u le, i program u aban chu ijop be kit diu ahi. Tun Pakai mina lhan lam jon dingin ikiti uvin, nache soh kei dingin. Tahsa lam lunggel in thu a ding tam jongle, Christa jal in kei mong tange tunin. Kinepna ding khat bou kanei, hichu Jesun eihol nau gam bou. Khenlouna gam ilhun tengle, puldou amau kit talou ding. Chimasa ngai cheng toh kilen khom diu. Chua khen nan va khom talou ding. Pa Paothang ahin, achapa Seiginlal ahin. Ana mollimsa insung miten amani geldoh jing nading le ngailutna dihtah neina jal a lhan songpu abolnau tu hi, chulai muna hi kimanchah diu ahin, ahung ho jouse, idin lam sot, phat hi sot pontin, hijongle, idin din itoto nauva chun, lai kin ichai kah uva, ngansia um dingin, Pakai minin ikitem uvin, tuhin, ipi le, ngansi hin adolin, lhan song honna phat chu ana mang hitiuvin. Lhan songpu, ahilouleh song hon kiti hi i Bible chun akimu nan ahin, i Bible a imu ahin, Pathen thilbol theina, ahilouleh Pathen in eiumpi e, Pathen aum mong mong e, ahilouleh, hilai mun hi Pathen chenna mun ahi tia kisun Bible chang chu imu uvin. Tuni eiho thina le manna chungchanga lhan song thudol a thu kijih hi vang hi, akimu pon hijongle, hiche ho chu tunin, Bible a khat le ni isei bang uvin, ana simdoh hitiuvin. Joshua bung 4 chang 12 na a chun, Israel phung som le phung ni Aigupta a kitolnauva, Jordan twipi lin apal galkai u melchih jingna le Pathen loupi kiphondoh jingna in agalkai nung uvin, Jordan vadunga song chu Israel ten amaho phung jat simin, khat cheh lui dunga panin apudoh un, ajan gina mun uva ana tung uve. Hichu Pathen in eiumpi uvin, Pathen in kanung ajui e, Pathen in athilbol theina in ami Israel te chunga natong e ti vetsah ahi ne. Chubanin, Genesis bung 28, chang 18 na hin, Jacob in songphuna ana nei kit in. Jacob songphu chu ihet jing sa ma bang uvin, ajan gina muna Pathen vantil te, Pathen in ajan gina muna chu kalbi, leiya pat a van chan kidomat amun, hichea hin vantil te akumsuh akumto amu in. Hiche hi ahung khah lolo phat in, jingpi tah in, lai chun songphuna khat ana nei in, hilai hi Pathen umna mun ahi, ti hi. Aphatchetna in songphuna ana nei in ahi. Abana hin Samuel in, Samuel bung 7 chang 12 langa chun, Samuel in jong Israel te phat chomkhat ana puina sunga, Palestine te ma-ang sunga gal le tol alel louna dingin, Pathen henga pumgo thilto kelngoinu khat amangin, Pathen henga vaicham asemin, Pathen in apumgo thilto alunglhaipi in, ataona asangin, Palestine mite jo in ana umin, hichea hin Pathen in eihin puiyin, tunin jong jona eichan e, atin, hiche lai mun chu Ebenezer ana sah ahi. Ahin tunia isei nom u chu, tunia hilaiya insung mite in hiche lhan sung aum talou teni pacha sung iphuhlou nau hi, hiche lai mun hi kapa, kasopipa lung umna mun ahi, ti het jing na dinga hi, hiche sung hi ahin phu uva, ahin tunpi u ahi. Chule, hilai mun hi tunia akikhom chengin ihet diu chu, leiset damsung sea hiche lhan sung kiti hi engset man, ahilouleh lungdamlou man, ti ham jeh a suhset, khoiset, boldoh, chondoh kiti hi tunin ibol talou ding uvin, ibol lou ding uvin, Pakai minin ikitem uvin. Aseina in tunia hi, hilaiya hi amani pacha hi alung hon um ahin, i Bible thutep dungjuiyin tunia ilhan sung phuna mun uva hi Christian chaten itahsan u le ikinep nau chu ilung umna mun cheh uva hi thokit ni le hilai muna hi thokit ding kahi ti hi tahsan chate ikinep nau le itahsan nau, idinnet nau chu ahi. Hihin tunin insung mi le ahenga koma pi apu te angailu cheng akikhom chengin, tunia hi tunung tuban le thina manna ituna chung uva lhan sung het jingna ibol pau hi lung op keina le alula khonung teng le lhaset, muiset, pa geldoh ni um intin, isopi geldoh ni um intin hijongle tunia hi, kapa hi nikho khat athou ding ahi, kasopipa hi nikho khat athou ding ahi, kei jong hiche phat kah hi thina in eilap ahile kathina mun, kakivuina mun a thou kit ding kahi ti hi thuchaina a tunin insung mite jouse avela Pakai mina kinem tah a tahsan lalna beihel a, ilhagao hinkho, ilei hinkho iminkhompi diu hintin, phat chomcha sung iphuhlou nau, ihoulim nau hichan chu hintin. Tuni nikhoa aum talou Pa Paokhothang ahin, chapa tupa Seiginlal, amani het jingna ding le amani geldoh jingna ding, ngailut vetsahna a insung mi achate ho jousen tunia hiche lhan sung adoh pau hi keima Upa Thangholun in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin kahong tai. Phat be piu te. Hiche hi houbung secretary pan hin simdoh intin, ahin simdoh jou tengle phat chaina taona tin hin mang kit ing katin, chulai muna lhansong muna kimanchah nau phat chaina jong hung hi ding ti. Ngailut hetjingna. Labu bung 116 chang 15. Pa Paokhothang Lenthang, apen kum 1969, athi ni 7 September 2017. Jopa, ngailutna hetjingna din hiche lungsong hi nabonchoi chengin kahin dohpeh uve. Date 18 April 2026. Revelation 14, chapter 13, verse 13. Seiginlal Lenthang, apen kum 5 May 1996, athi ni 24 April 2012. Kanao pau. Kangailut nau hetjingna din hiche lungsong hi na insung miten kahin dohpeh uve. Minister Upa Thanglun Lupeng, Mangka Christian Church. Phat chaina kipa thuseina taona nei inge. Vana um ka Pau Pathen, semtil a kipat a tuni ka thilbol katoh ho hi, na mi masaten jong Pakai, nangma loupi phondohna ham, nangin nei umpi mong mong e ti hetjingna ham, ahilouleh nangma hi ka Pathen u ahi ti hetjingna ham in, hitabang songlhu songphu hi ana bol un. Tuni nikho a jong Pakai aum talou ka sopite niu, a insung mite, achate, amoute, asopi ho cheng ngailut vetsahna le hiche lai mun hi ka pa, ka sopipa lunglupna mun ahi ti hetjingna dinga, lhan songphu kin gun hung kinei a pat a Pakai, aphat chan a kamau nei puilut uva, phat chomcha hiche kin a ka kimanchahna sung u, ka kin ho ka chai thei nau hi nangma jal ahi jeh in ka kipah uve. Pakai, na min thangvahna kipa thu kahin sei ahi. Ngailutna adim Pakai, tunin asopi ho cheng, ahenga kom cheng, Pathen, lungmonna dihtah lhagao dei dalhah peh u chun ka insung u ka mi vel nei vil uvin lang, tunia ka bol ka toh ho jouse u hi Pakai, thi puldouna kibelap hilouvin, thi puldou banna le Pakai, thilon hesoh genthei banna asoh theina dingin, na mi umpina lhagao chun nei umpi diuvin nang kahin kouvin ahi. Ka bol ka toh ho jouse u chunga mihem kahiuvin Pakai, hetlou jeh a seikhel, bolkhel, tohkhel um intin, eingaidam un lang. Ka bol ka toh ho jouse u chunga hi loupina le choihoina nangma nasan a, nachate ka damsung uva leilam phattheibohna le Lhagao Theng umpina chun nei umpi ding ngaichan Jesu minin ka taovin ahi. Amen. Abanin, Lamsong chunga phatcha. Leiset hi gol ngai cheng toh kikhenna gam bou. Lenkhom bou. Khuda in lang Bechin ti min ti la chen sak ni. vahchoina la ngaitah isah peh u Nu Boikim chunga kipa thu isei uvin. Iphat u haban na che utin, tuhin maicham luidohna insung minu a konin ana nei ute, tuhin maicham luidoh dingin insung minu phat kahin pe e. Thangvah nahi. Keima hin imacha sei hih ing kati. Pa Thang hi alim kitah a pan kalung ana in imacha sei thei hih. Hijongle maicham sem in Pa Thang limlen te nupa damthei hile, achate ni damthei te maicham chu kan sei chen chu tante. Maicham luidohna insung minu a konin ina nei u toh kilhonin, tuhin maicham ho hi eilhandoh pi ding uvin, Upa Thanghao, Kapu Thanghao, maicham ho lhandoh dingin kahin kou ve. Tao te. Pakai le Pathen hatchungnung. Tuni nikho a lai, khosung le vengsung le lai in, leitung la thil kibolna kitong jouse nangman nahet jingsa ahin. Hijeh chun phat phatpi kan chai tauve. Tua jong hi Pa, hung kimangcha nalai ding kahiuve. Amasapen tah a, tuni sun a dinga ahiloule tuni a insung a dinga, insung minu hung kiphal theina maicham lhandoh dingin keima kahung pangin, hin Pakai lungset tah in akikhom mipi changin insung mite kangailutnau, kataopeh nau, chule amau dinga kathumpeh nau, ogin hi jongle Pakai kalungthim cheh vanga insung ngailutna jal a kakhoto nau jouse thucheng le hiche maicham hi na angsung lhung tei dingin nahenga kahung taovin ahi. Pakai le Pathen thil ijakai bol thei nahin, jin Pakai hiche maicham hin anu, apa le asopite, asopipa nungsanga hiche maicham hin insung phattheina ahin polut kit thei a. Hitabanga chu tua Pakai tua hi hamphatna vangbohna achate tute chunga ahung kisunlhah kit theina dingin nangman Lhagao Theng in phatthei bohna hiche maicham hi phatthei boh insung mite dingin hamphatna vangbohna maicham hi pang hen tia katao ahi. Hatlou lhasam jongle veng, hichengse hin lhan ana anga kataona hatchungnung Pakai Christa min in isapeh un. Amen. Isei bang uvin, tuhin houlimna amasapen dingin aumtalou Pu Paothang pute phat ana pe tau hite. Seithem lou tah hijongle, tuni nikho a aumtalou tupa Paothang chule tupa Seiginlal. Amani ngailutna jal a insung mite lungsompina kingon in nei thei jeh un jong insung mite chunga kipa thu kasei ahi. Chule hiche khosunga, khosung haosa, khotol haosa hen lang, chule houbung sunga houlhacha ho hijongle, aboncha chunguva kajanau salam kahin pe uvin ahi. Mihem khat hin akonna, amongna jong chu umlou theilou ahi, numei a kon hijongle. Keiho iti lama pute kahiu ham ti pa hi ahelou jong tampi um diu ahi. Kei chu insunga dinga jong chu alen lang jong kahi deh pon. Ka upau chu kingai jeng jeh hin ama hi eidalhah nung uva hi. Seithei hijongle pute dinmun a dinna thei a, ahilou insunga dinna thei a jong na kiding jeh hin. Tuni nikho a hi katuteu hi Santingkho, IT Road Tamenglong langa, Tamei langa kho ana cheng u ahin Santing a kho. Hichea keiho jong phat sot tah hi kiheto lou khom a hinkho ana kimang a. Koi chu koi ham ti jong kahelou. Ipi ham atile kaninu hi ana mol jep ham. Hilai hin ka inko kasopi ti jong ana seidoh khalou hin, kin mo phat phat jeng dan ahi. Ahin Pathen lungset in phat chomkhat un 88 ham kum chun, thu le la akikhol le le in, Kahung kihetdoh uvin, hijeh chun kakou uvin, keihon jong vohchal khat kathat uvin, kihettohna khat tute chunga chun kana nei u ahi. Hichea chu Paothang hi aneo lang hijongle, Paothang chu alen behseh ahi laiyin, Paothang le Nengkim toh, kani le kagang toh ahung uvin ahi. Hitichun kihettohna khat kana nei u ahi. Chule amaho dinga keiho hi, amaho dinga kaninu a upa hi Lengkhojang kiti ahi. Lengkhojang hi kei chung jep ma hung kit tan. Ama hi Santinga um lai ahi, ikhat, Burma sepai a ana lut ahi. Burma sepai a che le ji anei, ajinu ahung kit phat na hi, ajinu naonu chu akipui kit le, kiphalam in tin hung kithah lou a ta chu, kum sot tah in ama thah a, Burma la hung um atan. Hijeh chun aman chapa khat ana nei in, Thangminlen kiti khat ahi. Ajinu vang chu Burma lang ho ahitan. Thangminlen chun cha pasal thum le numei ni ham anei in, Jangkholun ahi. Janglenkap chi ahi, Janglenkap. Hiche keiho dinga kakingahna diu, keiho dinga kasating sena diu pa ahi kit e, ama hin. Hepa nang ding o iti phat na chu kei hi kahung dingdoh ahi. Chule Saikholen kiti khat, Lamkhonei kiti khat jong Burma ho toh kicheng ta. Tua hi ama hi iti kum ham khat na chu, eiho Milong ho gal masanga chu hung vahlutna, apetna hil chu an ngai a, pao le ham hele hela chu keiho kom hung lhung a, Pathen lungsetna tua hi ji an nei a, cha an nei a, ajinu chu ga ding temo, Chongboi ama hi Gelnal ho ahi. Hung sesu lou a Khongsai ho ahi na. Hichu jan hi vel a, amasa chun kin lutna kana nei bep sem kit ahi. Hiti chu ahin, keiho hina chu. Hia hi ama hin asa jong helou, pao le ham jong helou ahin. Pathen lungset in tuhin, inchen khosah dan hi an kibol in, hiti chun, keiho imacha kingaina thei jongle, keiho noiya kikhai a hita um ahi, ti chu kasei hin tin. Ahin kasei ma bangin, katuteu hi pasal Paolam ahin, Hensei ahin, chule Satpu ahin, Paothang hi aneo pen ba ha. Aneo lang ahi. Kei jong kana ngailut tho uvin. Iti kum lai ham khat jong asot na sot het ta e. Tulai khang tabang behseh lou lampi jong anom anom mo lai tah khat hin. Adammo na jong kahung kha in ahi, hahsa tah in. Ning lam toh. Hiti chun kahung kha. Hiti chun kalah lah in akihung in. Thi nikho jong chun, idalhah nikho jong chun, pute hina chun kahung uvin, ken jong kahe kha behseh lou, sakeng khai de tiuvin, pel lamang a chun, ti chun baya la hin acha khat kalan chu kakhai peh in ti chu, pute hina kabol u chu jeng in tin, kithopina ding imacha kanei jou pouvin, kangailu in tin ma kanei jou pouvin, hijongle, tuni nikho a, tute, Limminlen, insung mite jong, napau nangailu uvin, katupau nangailu uvin, thi nung hijongle, melchihna thei a dinga, ngailutna vetsahna dinga, songdohna jong naga bol thei jong jong, nangho chunga kipah thu kasei nahi. Chule, keiho chun sei tampi jong kanei behseh pon hijongle, pute hina chun bel khat kan kichoi un, insung miten, nei ga lahpeh ding ham ti in kan dei nahi. Kap. Chongboi. Insung mite khat hung lahpeh leu chun pante. Kipah in adang pute, Pu Paokhothang pute adang um talou le, pute houlimna jong hin angai tauvin. Tuhin chapa Seiginlal pute aum talou, chapa Seiginlal pute phat napeu hite. Kakipah lheh jeng in e. Vannoi boi laitah a jong hitabang phat pha bol theinau, kin einei theinau jeh u, i Pau Pathen jal ahi jeh in masapen in Pau Pathen thangvah u hite. Anina in khosung houbung lamkai ho, khosung haosa ho hin jong, khosunga hitabang kin le dong, nithia tute a kona hitabanga lungdon ngahna ti dam, kipa ni genthei ni a jong hitabang u le nao khop theina, khosung houbung mite jal in jong Pathen thangvah uvin. Chule tuni hin seinom tampi kanei in ahi. Ahivangin kaseinom chan hi seileng aphat toh jong kilom lou ding. Jongle kakam jong abing tan, imu le sei kibang in. Adeh in nungkah khosung mite ding hin nahet soh kei diu jong katahsan in, kei vangin amichang cheh in nangho kahe jou pouvin. Jongle nangho hin Limlen nu jal a hi nahet cheh diu ti hi katahsan in, kakam abing in ahi. Chuti lou hile tuni a hi kei nuina thei hen lang, ipi lam hijongle tampi hi sei dinga kakigot ahin, anikho hi ahin. Amasa a pa chungthu a chu ahile, thina ahin, leiset a dinga mitlhi lon nikho ahin, imacha kiha sei thei lou ahin, tuni kho bang ho hi idei dei sei a, inop dop bol a, nui jong nuikhomna ding nikho phat jong ahin ahi. Ajeh chu tuni kalval a hi, apa ahin, Seiginlal ahin jong, tuni kalval a hi amani chungthu hi chulai insunga kisei lou ding ahitan. Hijeh in hitabang a hin gonga, Limlen ahin, a u te ho, Nengte u te ho ahiuvin jong, amaho chung jong kipa thu kasei in ahi. Seiginlal hi gasei dingin kei kapa min lou ahin. Kapa chu Satsei ahin, Satsei Seiginlal sa ahin ahi. Hijeh a kei, eihingpa kapa min lou ahin. Adam lai jong chun keiho vai chunga kaumna lai uvin ahung jin, hena katong khom un, vai kakon khom un. Mihem hina chun alungtheng in atong thei thum jeng in, ahivang athahat kit in ama hi. Kei sangin jong thanei lang pang chu athahat in ahi Lim. Seiginlal hi palum palum tia bou ana kikou ji ahi. Ahin tuni hin kalunggel hi tampi aumin. Hoichu sei a, hoichu sei lou dam ti jong hi kakhen mo lou jengin. Nikhat ni hapta masa ti dam, Limlen te nupa hung in ina, He pu, tabang bang kin kagong uvin, ahithei le nahung tei ding ahi, ahung thei chan nahung diu ahi tile kalungthim tah in kei jong kana dammo pet tah ahin. Scarf tai phot atiu ham toh, atai phot seh seh jong hi kit. Chujongle diabetes jong hi kit, Parkinson jong hi kit, nat chop lop chop phai kana vei, kana nat khoh lai tah ahin. Imacha chu ahin bang jong kana kihoulimpi jou poi. Tua jong hi lou kaneh lai tah, kalou neh ding kan dalha kahung ahin. Tujingkah kaneh jong kan kineh hai ahitan ahi. Jing len kakithah pat ding na hung in. Hichu kipah lheh jengin, Limlen ahin, u te ho, nao te ho ahiuvin jong, hitabang nanu le nanao ngailutna jal a kin nahin gon uva, namun tina napu te ho ahi a, sopi u le nao, khop thei chun nahin khop hon a tuni a, kin chaina ti dam. Tunung kalval a kisei jongle, hitabanga hi thupi tah a seina ding mun hi umtalou ding ahi jeh a chu. Leiset a damlai sunga suhmil theilouna songdoh nabolpeh nao chunga, nangho u te chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei e. Tampi sei ding kanom in, ahin tunin vang hin, kasei bangin kakam abingin ima kaha sei thei pon ahi. Mite hin banga idei dei seina thei phat um a ding hin dan dinmun kinei ahile hin tuni a kei pung khat beh thu seiya houlim ding, mipi ho jong ga halitsah ding, ga nuisah ding ti hi kakigotna ahi. Ahimong a jong kei hin dan hi, kei hi jokal mi kahi bouvin ahi. Kagollhan a pat a chu function jouse a jokal a hinkho mang mi kana hi. Hia chu ihethem lou hon thun sei le, natoh chavei deh ding iti uvin. Tahsa hi dia chu inunna jong kom um intin, apha sei kom, sei sei kom um e. Hichun tampi sei talouvin, Palum hi kapa min lou, kapa Satsei Seiginlal ahina jalin, napa toh Seiginlal, tunung tuban teng le chulai insunga ban kisei poh lou ding ahi jeh in, Seiginlal pu hina jalin, bel khat kan kichoi lhonin napi toh. Bel chunga jong hin, ve jong kave kha hih lai e napin. Seiginlal min jong kajih in, apupa min jong kajih e ti ipi ipi ahin jihsah ham vang chu chu ol in insunga nakihet tauvin atin. Jongle napin bel chin choi intin, Limilin in, chi hung lah peh un lang. Seiginlal, napute hina jal a, hiti Seiginlal le napa Lhansongphu na kina. Kaputen jong ngailutna jalin, damsunga het jaga het jing ding khat in hiti, eipeh u ahi tina nakichin diuva kahin pohpeh u hintin, choi u be. Limilin hung kilah in phante tupa. Napa le nanao het jing na, nana kikoi diu ahi. Hichan chu tamte ka kipah e. Kipa umin, pute, chapa Seiginlal pute houlimna jong ina ngai tauvin, tuhin houlimna anina dingin tolsung haosapu phat ana peu hite. Kipa umin. Galmadom a hin khumang ihi lai uvin jong, hitabang kin loupi tah mang thei dinga i um jeh uvin, amasapen in damna eipeuva, Pa Pathen thangvahna peu hite. Lhansong lo, Lhansong hon kiti ho hi mi jousen abol nom cheh thil khat ahi. Ajeh chu ingailut, inu ipa, isopi u le nao athi phat le melchihna dinga chu thil khat kibol nom soh kei ji ahin. Ahin atamjon kibol jou ji lou. Jeh a bol jou ho ahi. Mi vangpha ahi kati nom e. Tunia kin thempu a eipanpi u, houbung upa pu ahin. Ka Gangpaothang dinga apenna te apute ahin, Seiginlal pute ahin. Chule sah le lhanga ngailut jal a kikou a hung kalsong sopi u le nao nabonchauvin ken jong khotol haosa hina in lemna kanei uvin. Ka gang hi 2017 a thi ahi. Tukum hi kum 9 lhinna ahi. Hiti dan ahi na. Kei kapa chu kum 2016 a peng ahi. Ka kipana khat chu ase langa gel lai le jachat um tah khat. Ken jong kabol jou lou lai hin, Limilin te nupan. Chule naote ho toh kitho uva hitabang kin ahin bol u hi. Amasapen in amaho hi mi jouse het dingin mipi maiya kipa thu, chule pachatna thu kahin sei in ahi. Ka gang thusim hi sei le kani jong jao tete ahi. Ujon ka un jong phatpi asei in, ama jong chun tamtah sei nom ding ahin, ahin asei theilouna tamtah um phatna chu, ahi khamkham a chu houlim ahi. Hilai kho kachen uva hi sahlanga kona, kholui a kona hung cheng chu mi in 10 val bep kahiuvin. Achom a kona kiti le, khodang a kona hung cheng, in bel masapen u. Amasa ho lah a chu ka gang jong hi khat ana hi in. Hichun hiche khosunga chenlutna ahi, ama jong khosung chenglut lah a hi amasapen loi khat chu ahi in. Ama hi mipha ahi in, mi sei jouse nom ahi. Ahin, hoilai ham khat chu ati ahile, alung ahilou le, ama thubep ma chi na. Hitabang lungthim khat jong chu anei in, ahin alhangpi a chu mipha a kahet u ahi. Kani jong chu tun ipi pi ham, Hoilang lang ham, mahin pu mang jong le, hilai a chen lai a chu mi phatah ahi. Mi, ipi a, mi kam tam ti le, mi hou nom lou nei lou. Iti a chu, ama hi. Anei jong le it lou, mi hung phal jong ahi in, mi phatah khat chu ana hi in. Hia chu, keiho jouse jong hin he ni he gang kati uva, ipi ham, kingaina tah, ahilou le ngamsum tah chu, kana nei u, kani ahi in, ka gang ahi in. Chuchu ahi in. Jong le, Seiginlal hi ahung dam uva chu apa hin, thisan ijat ham khat hi ana pe dan ahi in. In chen lou chen hi, nomsa te hiu le chun, langkhat a chu mihem in thisan kipe kiti hi itahsa dinga effect um behseh lou ahin. Ajeh chu alui khat kiladoh a athah kiheng ti ding ahi in. Ama lui aladoh a athah het ding pa chu in chen genthei a ana um thei behseh lou. Hiche a chu lel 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 ama hin thina ana to hin. Acha ngailut jeh a chu. Hiche chu ahi in. Hia ka u in asei banga Seiginlal hi palum palum tah kikou ahi in, ama chu, ahin ahoi in, chule atahsa apha in, atha jong anei anei ahi in. Natoh, na li na lang hile, natoh lang a jong hatna hat ding hin, mi thanei tah ahi. Bu neh lang jong chu hatna hat ahi, ama hi. Aloi hon hoilai ham khat na bu neh nauva, akineh val a chat thei tha, thela gari a ana sot leu ve Seiginlal hi. Tabang, chapang khat chu ahin, hom thom tah khat chu ahi in, ho um tah khat ahi in. Athi ni jong chun aloi hon a-it lot lot uvin, anu apa insung mi sangin aloi hon aha it jo uvin. Chuchu ahi in, tuhin, Linminlen khang ahung hi kit in, Linminlen jong, kisei le ki-im le hetsoh kei u chu ahi in, jinei vangse ahi in, kum ijat ham khat hi in, a-in anei vang a hi, kum ijat ham khat hi, in cheng tabang, in cheng lou tabang a hinkho ana nei ama hi. Lungset um tah ahin, ama jong, ama hinkho man jong hi, a insung u, ama insung a dinga mi upa ahi in, ahijongle a-in chen chu, avangset jeh chun, asuhsa a um louvin hiti chun, hinkho mangin, api apu ahilou le asopi u le naovin jong, ahitabang thu a chu kithopi thei jong hilou, panpi thei jong hilou khat, dinmun a ding ahi jeh chun, hitia chu kimo vet jeng ahi in. Lungset um e, khoto um e, kiti kalval a chu bol thei, bol, ama dinga chu bol be, bol thei ding jong um behseh lou ahin. Ahin, chomkhat jou hin, vangphat um tah in, tunu Nining toh ahung kicheng in ahile. Nining hung lutna pat a hi, in chen lou chen kiti chu alim hung sohdoh be bai bou hi. Hichun, tunu Nining hi, tuchan in khosung, ahilou le houbung sunga, pan athei jouse pan ala in, a insung hoitah in asemtup in, achate ni jong, hiti chun ahi ding bangin akhoukha in tuni chan a hi, lai Linminlen insung hi, Nining hung lutna pat a hi, in chen lim, ahilou le insung lim kiti khat na chu, hinkho ana mandoh na tuni chan a hi, in cheng u ahi in, maban a jong vangpha uvin tin, tua sangin, a in chen u nom in tin, masanga gentheina hahsatna jouse u chu, ama hung lhun a kona hi, a in chen u kilen ahi hen ti jong chu, Pathen koma kei jong kataona khat hin tin. Tunin, achaina lama kasei nom chu, ijeh kasei bangin, mihem in, isopi u le nao, ahilou le inu ipa, athi teng le, melchihna ding, hetjingna dinga, ipi ham khat bol ding kiti, mihem in kidei soh kei ahi, ahin, atamjon kibol jou lou ahi, abol jou ho hi, avangpha ahiuve. Chule, anu apa, ahilou le asopi, a u anao, angailutna chu, japi, nipi lhapi noiya, mipi avetsah jou, hitabang, natongdoh ho ahi jeh u chun, tunin, Heboi ahi in, Nining ahi in, chule anaote, aute ho, chule apaneote ho nahiuvin, insung min hitabanga gelkhohna neitah a hiche kin, hah jongle ahah dungjuiya nagon uva nahin boldoh pau hi, insung mi jouse jong pachatna kahin pe kit in, chule, mi chenna gihna kiti hi inei soh kei u ahi jeh chun, hiche lhansong kido ahilou le melchihna thupi tah kibol ho hi, alangkhat na chu, achenkhompi ahaosa upa dinga jong chu kipana ahiloule lungmonna khat ahin. Ajeh chu hichea kapa ahiloule kasopi kivuina hi, hichea hi kachenna maimai hilouvin, kei jong kapa ahiloule kasopi, kanu kapa kivui bangbanga kei jong hiche lai khomun hi, hinna ding hijongle, thina ding hijongle, hinmun, thimun a kahin jotna ahi ti vetsahna ahi jeh in, keiho apute, haosate ho dingin jong kipana alen in ahi. Ajeh chu mi kimkhat chu kho le veng a cheng jongle, achen maimai chu ahin. Kho le veng a chen a, kho le veng angailutna, akhohsahna ho hi kimu behseh lou. Khomi chu hithou, houbung mi chu hithou. Ahivanga chu hitobanga hi ngailutna dihtah, ahiloule kho le veng khohsahna dihtah pa hi mi tamtah in kiboldoh joulou ahi. Tunia Limilin te nupa, chule anaote hon hitobang nan boldoh hi, apute keiho jong kakipah uve. Laiya hi mo chen sehseh hilouva, tha le jung lungthim ima jouse laiya navuilut uva, akhoh le kanu kapa ahiloule kasopi banga kei jong hiche lai hi thimun ding, hinmun dinga kahin jotna ahi ti navetsahna pau hi keiho dinga thil sangtah, thil lentah ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Damsot uvin lang, phathei uvin lang, tua pat in Pathen in inchen louchen nasemnauva ham vang le hamna pe jing tauhen ti chu chomcha tilkhouna le kipa thu a kahung houlimna hin tin, seikhel lam le kingaidam u tin, isei khau aphachom diam le Pathen in phatthei bohpi tauhen o, kakipah e. Tuhin houlimna insung mite phatna peu hite. Amasapen tah in phat pha le nikho pha eipeuva Pa Pathen thangvah in hite. Vannoi leiset boina le hahsatna dimset hen lang, chule ichennau vengsung, khosung, gamsung hahsatna dimset jongle, hilai khomun a, hiche insunga chate ho lunggel ngaito subulhit thei dinga program hi ima tol thei jeh uvin Pathen thangvah umin. Hiche jong chun tuni kin chungchanga kimangcha, kin thempupa hihen lang, chule khosung haosapu hihen lang, houbung sunga lamkai ho, deacon ho hihen lang, chule keiho insung mite dinga pute jouse, Paothang keiho pute hihen lang, chapa Seiginlal pute, ahung kalsong, chule sah le lhanga u le nao tampi hung kalsong. Chule khosung le veng sunga pi le pu dol, nu le pa dol, ni le gang dol, hung kalsong jouse, naboncha chunga Pakai minin insung mite leng salam kahin pe uve. Tuni nikho a kin kibol hi, ijou chun akin chu imangchai tauvin. Inchen thudol, chule hiche insung cheng kimanchah thudol, kakhankho thi thudol, keiho pute a kona phabep khat ingailha uvin, chule hiche khosung hung lhun uva, hiche insunga naote ho kimanchah dol jong, inpi tua kona jong phabep khat ingailha tauvin. Hijongle akin kahin seinom chu ahile, keiho hi jon apu, pu Seilun sei bang chun, Khongsai sunga hi Lenthang kailhah kahi. Santinga ana kicheng. Kanu chu ahile, keiho nu chu ahile, masang Santing kana chen lai chun, ama hin sopi ana nei hi. Inpi pute, Haokip te ho chu sopi a ana kisim. Amaho chu sopi a, pi le pu a kana nei jo ahi. Khonung vainung a ahung kihet tutua ahile, Ama lamkai hung hi. Hichun tuhin, hichun ka pute nan seinan ka keiho pute, ama la a jong thep, ti ding dan ahi. Ka nu min chu ahile, Tingjahat ahin, ka nu pa min chu ahile, Nangthang ahi. Chule ka pa min chu, keiho ka pa u min chu ahile, Thonglim ahin. Ka pu min chu ahile, Henpao ahi. Hitichun hung kikhosa sa. Ka pa te, ka pa hi ahile, Naochaga, ka pa le ka pa Thongkhen, ka pa Thonglim, kei pa chu Thonglim ahin, ka u pa chu Thongkhen ahi. Amani jong hi pasal ni seh seh a ana peng lhon. Amani hi hichan bep, atolcha thei bep lhon a hi, ka piu hin jitha ana nei kit le, amani hi ka pute insunga ana khosa lhon a ana kivah lhon a, chaga ana hin lhon. Hitabanga chu hinkho ana kimang ahi. Ka pa a kon hin chapa li le chanu, ka nu le ka pa a kon hin chanu thum ti ding ahi. Alen pen chu Paolam ahin, Thangtinsei pa ahin. Abana chu kei kahin. Kei noiya chu numei khat aumin, Nengkim, Tuntun aumin, la aumin. Ama noiya chu chi, sopi Pao, Paothang. Chi kei a dinga pasal ani channa. Ama noiya hin numei khat ana um kit in, numei nu chun vangset um tah in adalha. Anumei nu jou hin Jangsat ahin. Jangsat hi ka u upa Lengkhojang in Jangsat asah ahi. Ta Jangsat, Lengkhojang tupa chu ama hi. Ama hi ta. Tabang a chu, chule anoiya hi numei khat ana um kit in, Nengdam ahi. Numei thum toh pasal li kahi. Abona sagi kahi. Program anoi jong chun phabep khat chu akisun na. Ka pa khanglai a genthei hahsa tah a ana kichen vang chun keiho khang hung hi phat in, Santing khomun bep bep ma chu ka pa jong chu mi sun, mi toh, mi tun ana pang e. Inchen chu mi toh kipang hi jong le, mi koma kithum lou, mi koma neh kihol lou, ti tabang hin hinkho ana kimang. A insan ding chu mi tam, kho tam lou hi, insan bep kicheng e. Hiche chun kingailu tah in ana kicheng e. Hiche mun, hiche khanglai chun, tile hin, ei hi atamjo hiche lai chun, inchen, louchen a jong hin ana kilhasam e. Tidan chu, in a chun ana ki atam um pon, atamjo hi pam a ana kium. Hiche sopi Paothang hi, kei hisap ma chu 1967 a peng ding a kahisap ahi. 67 kum hi, hiche khanglai chun Santing a hi Pathen hou ana um behseh le. Atamjo tua aloinu pa, pa Satsei te ho, pa Honglam te ho. In tamlou nunga u lang ho chun Christian ana tu e. Eiti chu hile inu ipa chu mi june ana hi. Dammo jongle ana kithoi nalai. Pha sa le so jongle ana kio nalai. Tabang khang khang. Background thima ana kichen le ana kium nalai. Hilanga Kangpokpi lang phai lang vel ho chun, hitabang chu umlou mai thei keiho dinga. Ahinla background thina kichen jeh chun, kei hin sago sa-o lang kana ki-o man ahi. Ahi, kithoi le. Ni mama lai chun. Tichun, ana ki-exercise. Ai, Pathen lungset in, inchen chu ana kisem sem e. Hinla, 1993 kum a gal ahung um a ahi. Sopi ho, in no chin to heng a le, ana kichen chu te. Ya kon chu na kihung doh in, hilang hi ahin kidel soh kei ta. Ka safety dan chu, Paothang hi 67 a kum a peng ding kati dan chu, hiche lai chun koima cha lang chun, lekha them behseh jong ana umlou ka u hi, Chalva khu lekha sim a, ka pa neo te in a, ka pa den te in a um pum um, ka pa neo te in a um pum um. Ahi chu hile min, nao don ding bou a ina dei ahi. Thinglhang natoh uva ahi chu. Inu ipa chu sun ilung kei kei a, jingkah le pung 7 le, bu akichun lhon a lou kikon le, kichai ta. Ei nao don a kipang le. Chulai a chu Toka jong chu tulai hin nanghon nachate ho hi Toka hi akibeh, akikhui nachensah lou diu hi. Kei khang hi chulai chun thinglhang a kicheng hi chun beh sagi jeng a kibeh a Toka jong hi kicheng ahi. Chubang hin chun kimang ahi. Hiche kum hin, hiche hin Paothang hi ahung pen in, lha ni lha thum bep hung hi ahi. Ahi chu chapang kihi chu nao dong ei ngan siu le. Ani bol bol kibol nom mi chena nom a kiche. Acha, ajinu pa hin ka inlhang uva, muithing hi alham in ken jong naosen chu mi lha ni lha thum bep chu ka pu a. Ka che le ana hin, adeh pang hi akhet kha dan ahi. Adeh pang hi chan lou a pong. Kei ka lungdong ta. Avoh kha lam in kihelou. Asuh kha lam in kihelou. Hita chu. Chapang akihi uva. Hichu ka nu le pa hung vun ding chu ka tija ta. Ahivang Pathen lungset in hilai chu kithoi lai, kisem lai ahi jeh chun. Ahung lhun in naosen chu vet le ahi thei lou phat chun. Tua Paothong pu, Paothong, hiche, Henboi apu, Henboi pu chu thempu ana hin. Ama hi toh, acha khat ana hi, hita cha hiche muiphung a chu Chaiko ka let uva ka thoi. Ani hung soh nana ahi. Ahi chu, chu nunga jong chu, tua hi alim hi ka vet le, nal val jeng ahi. Dih jou lou ahi. Ama chu adeh pang hi bou ahi. Cha alim hi nal val kilom kasa lou ahi. Ti khat chu ahi. Ahinla Pathen lungset in Jakon chun ahung dam in. Ama hi lekha jong ana kisimsah jou pon. Ahin, hichun. Kei chu 77 a pat a chu in a kium kit talou. Pam a kium kit na ahile in chen khosah bol hi. Ana kihethem thei tapon. Ama ahung khanlhih na pat in kapa toh ahung kivop thei lhon in. Lou bol lang, hon bol lang, thing at, thing koi, ima jouse jong, khut them jong, bengsah, budalsah, paipehsah, khut them jong, keiho sang ana them in, ana bol thei, thing at jong abol thei, abol mo anei lou ahi. Nungkah a kahung le le a khat ve, kahung le le a kaja khat chu pa, mi chunga kitahdoh jouse Paothang aja ve ati tabang a. Ama hi toh jong toh mo anei lou, toh jong toh thaset anei lou, tabang mi khat chu ahi. Kapa toh ana kivop ji lhon chu, thang tam jong le, lha sa ana khu thei lhon. Keiho u chu la hi, ka u jong chu meithal kap khat behseh lou. Kei hi kum 17 se, meithal ka kipoh vanga sa khat cha ka kap kha lou lai. Gamlen ka bol kha lou lai. Sipai a ka pan a, meithal sun le jan a ka luppi vanga chu sakap ka bol kha lou lai. Aneo pa jong ka sakap kha lou lai. Meithal a acha jong ka kap kha lou lai. Ama vang hin Pathen lungset in, loi bol ho toh ana kivo uvin, kiang la san ting la jong chun, ka la le sakhi saju ana kap in ati chun. Ka pa dingin jong sim thei tah chapa ana hi. Toh le tham a jong, ti chun an sim thei. Toh ham khat, tham ham khat i bol khompi jong le, angol vet ut ji chun eina tet, eina tet. Ama sanga len ahi jong chu akihe lou. I poh jat jat poh le ti. I dop jong le, i dop jat jat dop tei tei le ti ko ma. Ko na na gel ni to ma sa ni ko na ma. Ahi chun, tunin jong, ama hin ko thusim chu sei ding ahi. Tamtah sei ding ahi. Apha jong hilou, achihna jong hilou, ahivangin. Tunia kisei lou jouse chu, nidang le kisei lou ding ahi tah jeh a chun. Aneo a pat a ahung kimanchahna ho, ahinkho thusim ho chu themcha khat cha kahin sei ahi. Ngol chung, ngol hoi mana kasei jong ahipon. Ama kin chung kisei kit lou ding ahi jeh a chu, sei thei lou kahin sei ahi. Hiti chun, kasei, aban ka jong kit leng ka pute hi, keiho pute hi, ahi a le Thek te tuhin kolanga chun Mar, Mar akiti e. Hilanga hung kigel le pute hin keiho Thek keiho ati. Thek e, amaho hin pute keisa eina ngai, eina sang u le. Masanga ka pute ho, tu Haokip ho ka pute ana koi ho ka nu mit mo jeh ti dam ka nu, ima khol to lou jeh chu ana hi kha le. Hijeh chun ka pute nang sang tuna ana kichen lai chun, ka pu Seilun toh, pu Seikhao toh, pu Paothang toh, ka pu Paothang chu hile amaho lah a alen pen ahi. Ama chu toh ahung uve. Pute, tile, kipa um mama jeng in. Hiche nungsang, hiche jou chun kei jong khat isang lou ding khat ise. Pute in chu ka sung pute. Hiti, kahung khosa sa u ahi. Kum 93 kum in, genthei le hahsat pumpum in, chen ho in eidel doh jeh chun kahung jam kit un ahile. Hitichun, Paothang te nupa hi, amaho aputeu, Vaichunga aum jeh chun, Vaichunga ana um uve. Chule adang se hi, Gelna lah hung kibang pa uve. Gal hi, ipi te sihon gal u kisan uve, ipi atu ipi ham khat chu ahin kan kitho kit uve. Hiche nungsang jong hin, amaho hi Vaichunga ahin dan. Kaputeu hin, Kangpokpi te aum cha sunsun. Aum cha sunsun, Kangpokpi ahin jon uvin, kapute insunga hin, amaho hi. Hahsa pumpum le, genthei ngailutna jal in eina sang uvin, eina sinsah uvin, Kangpokpi a chu Vaichung amahon hi ana incheng thou tauvin. Kapu Paothang jong chu mi gin ngai ahin, Pu Seilun hi, ahile, ama hile, kasim na hi ni dan e. Pu Seikhao jong kum natong ana hi. Ana toh jeh a ko, khoi jong akiang na kisung bu sa, bu sa hi ni dan ahi. Hita dong chun amahon jong ngailutna sang penpen hi eina ngailut uva. Eina sinsah sah jeh chun Kangpokpi a kon kana khosa uvin. 1992 kum a. Chun hita kata, neo te chenna, in ko eina la tu. Hijeh chun tun kakhosa uvin kum chan kei kum keiho hi, Kangpokpi a kum uvin. Hitichun, Paothang te nupa hi, Phaichong a akidalhah chu chun keiho man kahethem tapon, kei jong chu atamjo ina umlou akihi jeh chun, sepai kipan jeh chun sah dan lhon hi ana kihethem thei pon. Sepai ho hinkho chu atamjo ihet diu ahi. Kum khat a lha ni seh seh chuti hung ahi. Jammu Kashmir, India, Ladakh kona chele na, vale na dinga journey period chu chena ding ni sagi, lhungna ding ni sagi tia kiti hi. Hiche chu hin katoh toh ahile, atamjo hi ana kichai le, ina man ding ni ko hi kilhom nei. Hijongle, amani chan, ana kihethem tapon, Paothang teni hi. Hoilang lam ma, Jang lam pa toh. Yang, chima kenga. Saijang a Jang lam pa toh, na va le le thana. Chule, Paothang pa chu nang chu. Kom hi ana hung va lou. Koma hi ana khosa lhon ahi. Amani hin ana dalha kit lhon a, akinga ana kithon kit lhon ahi. Ahivangin hiche khosung mite insah inlhang hihen lang te, inpipu hihen lang hijongle, atupa jousen na lungset uvin, khankho ding na gel uvin. Kisan, tuni chan gei hin ana khosa sa u. Koma ahung lut til u chun keihon, kei jong lhakhat ham kahung um in. Makeng ma chun in phel a chun kahung jao in. Nao Paothang chu toh. In kahung, in nga langva pou kaphi jiuvin. Sepai hon jong hin del jiu CRP hon. Hilai a chu kahung jao. Amani in chen di leina chu kei jong chu. Lhakhat ham sen hi koma kahung tha. Kahung til u chun cha, Thakan phai a, ipi ham, koma rest house ha ipi ham khat ko, cha kon chomkhat kakibah. Ahinla, hijong, hia kon chun kahung kit un, koma hin lhangpheng khat kakison u. Hiti chun kana pansa, hiche chu, hiche chun, nungkah jong hi, mi ana tam behseh lou ahi. Hiti chun, kei jong phat chomkhat seh in phel a kajao a cha, naote ni khankho ding gelna chu kana pan a. Chule, hilang Thangkan Sadung gam, mol sung lam lam khu, lou khat kana vat lhon. Ahap lang khu kahe ta. Ken ngai ta, ta chu, lou kana vat pi. Kahung, lou khu ni, hung ke ke lou kavat lhon a. Kahung lhon phat le, thing kan kai lhon a. Thing ne gel, thing ni lhon ta, ta chu lai chu ngai. Ta chu, ni khosa. Hisan gei hi, tuna hi. Hisan gei pha u ahi. Paothang hi, koma, ahung lut na pan in, khosung miten, inpi ten jong, chu insah inlhang, u le nao, api apu dol, anu apa dol, ani alam agam dol, jousen jong, amani nupa hi, na lungset uve, atamjo hi. Hiche khosung hi kimnei dinga ding a insung ahi, atamjo. Paothang a dingin jong asopi asang gam jeng ahi. Asang nangman jong nana vetsuh uva. Tuni chan geiya hi, kichan gei pha u ahi. Paothang dammo sung hin kei jong khat a kahung. Khat hi, Neneng te, Neneng le, Hatneng la in. Kangpokpi langa ahin pui lhon in. RIMS ho pui ho pui a, ta chu kana vetsah, kana vetsah diu. Lha ni ham, lha thum ham set chu kana ven ahi. Hinla, ama natna chu diabetes ana vei lam chu ana kihe pon. Hiti chun, hitia hi mun khat a, ajun thah na thah a, hampa ha na thi gam ta. Aunu hin, sia hi koi jun thah ta ha na, ta na thi gam am. Ata chu hung toh toh toh, ama chun diabetes na vei, hung na vei ham ti. Hi nge ham ti kai. Akeihon doctor lama cha chun lhumbi lam hung kihelou. Eipen uma doctor chu ka vetsah jeng u. Anat dam u. Acha kona je diabetes la chu kahin vetsah kit le, ana sang val kit le. Naote aneh vang chun, kidon ding tapon hiti chun insulin kihol kape ho khu. Doctor le eiji pe chu kahin kap chom khat hi in na kana jel u themkhat. Ivang, in langa chen na om ding chan na jong tong lou in. Kati kei chan kiti ni na ai na sum tu na lang sum na pai, tem na boi kha kit jong. Nei kham kham a kitu khom khom u. Na kijen le hita hi kahin sot kit u ta chu. Ana um kit na hi, hiti jeh chun. Ama hi, hilang a hung lhun a pat na hi, loi jong hi suh le sah um thei talou. Ta chu, adu du, ana neh a neh jong kiti talou hita, kahinkho hin man puna hile. Kale, Saijang a boipi kin ham khat a kahung a. Vet ti na hita pon. Ahile la ta hi. Kakile kit ni ni. Khat jong khat jong hin. Ni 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 phone in bol kapa hi ti ta le ti in. Keiho jong, kahung kitol jeng u le. Ama hi hou thei beh thei le ta pon. Jibi kai jong le heta. Imacha heta lou dinmun a ana um ta. Hijeh chun imacha kibol thei beh lou ta pon hinkho hi. Ana chot ta. Hijeh chun ama jong hi, ahinkho hi lha tam thei talou a, ta khu. O den talou khat chu ana um ahi kin. Ei, pi hi le insung mi, kikin di bang tin. Tha thei thei jong tha le tha tha tin. Sol thei jong sol ta tin, ihon nei la do jong lou ta le. Ti hin, ken jong. Lim lim kong chun. Ei, pi hi le, nu jong chu ka phone in jong. Ama hi kha khat tu jong. Ti hin, ka phone cha, anu jong chu la hung kit ta hi. Ipi boina anei ham, iti thil ti ka pon. Iti chu la. Ama hi ka gel gel a le. Anu umchan toh ahi, achapa na dalha toh ahi, adammo toh ahi. Thu hahsa thei le hi, hichun. Ama hi. Tarik 7 September ni chun na lhadoh ta. Hijeh chun, Pathang hin ko dol a kahin, ho ding hin tin, pa nin Seigin Lal ahile, chapa Seigin Lal hi, ama, ajon apu nan seina, ama hi, Pasat Sei min sa ahin, Henboipa min sa ahin. Atamjo hin, chate hi, apu hi, chate hi min hom lou kitam ding ahi, ahivang keiho sunga hin, min hi khat ta kihom lele, kihom lele, na kihom lele, ka it pu. Hijeh chun Seigin Lal, apa di kinei le hin apa min ana sa ahi, ngailut ta. Ama hi vaichunga peng dan hi kilou e, komang dam a peng ham kahe hi. Apen jou koma hin, koma hung a hi. A insah lai tauva hi Seigin Lal hi neo nalai ahin, apa hin, aga pu gu na ta alim ko a, ale to ale. Ahung kile lha pai pai le, tula thi kin jun, adeh pang asuna ahi le. Phai lang gei a pu kin a, adeh pang, thi kin lut chu, phai lang hon na dot thei ti lo. Acha chu apu, pu, pu ahi le, mission a ko an pu le, mission a ko, i a lo, anai ahung doh le cha chu hung dam. Tua tan mi hung suh ahin, ahinla, ahiti ding chu hin tin si, chapa Seigin Lal hi. Tehse hon chu nam lha suh a ding le ti bang. Seigin Lal hi, aphoh in, atha jong ahat in, kei chanu, alen nu khu ahile, April a peng ahi, ama hi ding ahi. Thakhat ding a kitu ahi, thakhat kihi ding ding ahi, ahi a. Ama hi achena lang lang a, mi ja achang a, atha agum jeh chun. Achanu a khun akom anai ngam lou ahi, neo lai ama chu. Hita khun, ahung koi ko sa sa ahi, ahung nat pat na hi, khulang a khun, ani nu hi toh kei in, kei nga chun aum lhon in ahi. Seiyin la ana athi lou nge ti. Ana athi hung lon chu, ipi jeh a lung ham kihe lou e. Ana lung jing sa ham, ahilou le, atha lung ham kihe. Blood cancer. Hia chu hung kipan pan a ta chu, hung um pai tu tu ahi, ni dan ahi. Hijeh chun, apan jong, apa jong ta chu, rin, JN a khu, khave jong kei jong kana che ahin. Seiyin la dan tu la me kana che apan. Apan jong, ama thisan jong, ana pe a, hiche chu kichoh thu a jong, ana kipe kit a. Thisan um lai sunga chu pha a. Ani se thisan chu, ahung kichai teng le, age abang bang a hung hidoh aji in, tabang aji in, khu ahin ngan. Ama hi, mihao te, mihei te, kihi nang hi. Ijem ti a, thisan chu ana kikhelpi jong le, hing mai thei. Hing le nei jou lou te kihi hi sa, kiladoh jou tapon. Pathen thiltep in, Pathen thutep in mai jeng in. Ahi chun, chapa Seiyin la ding chu, akilha chu ta. Hijeh chun, tuni, chate ho, Liminlen ahin, Nemeng ahin, Vava ahin, Nemchoi ahin, chate hon. Napao, le, naopao. Songdon a hetjingna, songdon a bolpi. Napalen hinan kei jong kakipapi in. Insung mi jousen kipapi in. Chule khosung mi, napute jousen kipapi in. Pathen in damna napeuvin tin, tunung tuban teng le insunga damna um intin kipana hang um intin. Neneng in jong, anaote ho hoijeh hung them intin, Neneng in jong, masang lai in itobang hinkho ana mang in jong, itobang ana um jong se tunung tuban teng le, mipa khat, mi u, mi upa khat, mi ji khat nahi ta, na dinmun. Hoi, kei chan nahung kisem ta. Insa inlhang bep chu ithei le, nu le pa, tapa le thei, ni le gang, lunglhai le thei. Chu chanu chapa ho, kipa le thei ahi, nahin man. Insa nahin sem, hung ding hi, kinem ta kahin, ngah ahi jeng e, hijeh chun. Achaina ken thu tampi seiyin, panna beiya tamtah kasei ding ahi. Hijongle, insung mi, mipa hina lona, chate, kan, naopa le chapa hin, thusima chomcha chomcha bang mo ding ahin tin. Apa nang kasei nom chu le, tuni kin chungchanga kipa um tah a, hiche, hung upa pu, Thangvun. Ama hi athi nikho a jong chu, lhankhuh sunga, leiset toh chu hala ana pang. Tuni chan geiya damna anei a. Tuni a songdon chan geiya jong, lha songdon, lhangdoh thei a. Pathen in ana damna ana pe jeh in ama chunga kipa thu sangtah a kisei jou lou kinei in. Tunung tuban teng jong, Pathen in hung chan tin damna nei in tin, insung min, achapa le, atupa, songdon a, kin neina chunga thempu kin a, achaten eisem nau, eilung nau, in, lim ahi tia, hechen dingin pon khat kahin silpeh nom uvin, tun, Neneng in pon chu hung silpeh le pha. Ani nan, oi koma, ti um jong le, eiho te hi, haosa upa kinei ahi. Thuchei la sah ni, lamkaina noiya kiche ahi. Kasei bang chun, nungkah a hung hun a pat a Inpipu, tu phatah le, sopi phatah ana nei uva, ana simsahna ban uva, akhosung, aveng sung, agam sung uva, athi ni geiya, alhan khu chan geiya, leiset a ana phanpi uva. Hita chu, dinglom tah a, agam sunga eikivuisah chu, jong ngailutna jal a, amaho jong, kipa asulin, insung miten ima bolpi jou kanei pouve. Pon le kao khat jeng sa jong le, kaga sem lou uve. Hiche chan pon man, kipa tah a hung sanpi ding kan ti uve. Abanin, mihem hi jeh un, lhungna banna, pon, momna neite hi. Koi hijongle, gancha hihen lang iti jongle, akonna umlou chun, akonna beihel koima aumpon. Hijeh chun tunin jong kasei bangin, puten, ichan geiya eina vetsui uva, ichan geiya eina puihui uva, ichan gei kapha u ham ka, ti kasei soh kei tan. Hijeh chun tun jong, Paothanga dinga asangong lhunna ding tina hitan. Paothang sangong lhunna ding kapute a. Pu Kap in hung sanpi da ham, Pu Seilun in hung sanpi da ham. Amaho hung kisasa hin tin. Pu Kap nang, Pu Kap in hung lapi hin tin. Seipi. Ama hi kapute u la pa Kaplenzang ahin. Keiho dinga kasangong lhunna ding mong mong ahin. Hichun, hichung chun chun, Paothang thi ni hin, atamjo chu mi athi ni akimoh vui jeng ahin. Athi ni hin aputen, akeng akhai lou le, kivui thei ponte khosung chonna hi ati u chun. Mol mol mol. Pu Janglen Kap chu aum talou jeh in. Pu Seilun hi amaho, kapinu toh ngai jeh chun ama hi, akeng akhai. Hijeh chun kipa umtah in insung miten, atuten kapu, akeng khai jeng kakipah e ti vetsah. Ama special deu tah in pon khat kaga silpeh nom e. So, ina ngaidol a, tuna hichea chu, akeng man akhai lou le. Kasopi val chu kivui doh thei lou ding ahi a ta, chu hung khaipeh jeng le kipa ta. Insung miten kakipah e ti vetsah le kipeh e, ko kahin bol ahin. Bol kingai ding ahi a banin. Tupa, Seiginlal a dinga, apute, kasei banga chu lhunna banna kinei cheh hijeng. Tua kahin peh ho chu ahile, keiho lhunna ding ahita. Tun tupa Seiginlal hi alukheu ding chu tua limin le nahin, boi jong hiche insunga, akisinsah ding chu ahile. Henboi hin Satse chapa ahi, aman jong tute ngailutna jal in atupa mel a anei dingin pon khat kaga silpeh nom uvin, aman jong kipah lam nu hila, silpeh nu, hung lahpeh ding kahin ti e. Tute hi, anu hi te jong. Anu ji jal a, atute hi. Vetdan a, vetsoina neilouva, tu masanga nahin simsah louva, natute, nalim sem jing diuva kahin tem ahi. Ahen, alim min nin tilou, akei jeng jong koi chom kahipoi. Hijeh chun, mi chom a mu louva, tunung tuban te nung le, khati khati ti hen le hila, kipalam lou hila, anu hi ti te jong le, nangho. Api apu dol kahi chu tia kipalam lou hila, nahin dimset jing ding kahin tao ahi. Chuin abanin tunin, inneite houlimna dinga kahung ding tah jeh chun, tuna function a, hiche kin kigonna pat a, ahung pilhinsah, ahin jem hoi, pastor pa, thempu pa ahin, conduct ho nahiuvin, lasa ho nahiuvin, chule insunga tucha, becha, chule insah inlhang, ahung kalsong koi hijongle tuna, limlom tah a, insung miten asam tah a program kimanchahna kahung, kahin ngaito ho. Subulhing dinga hung kalsong jouse chunga, avel vel in kipa thu kasei, Pathen in naphatnau, phatthei naboh tahen, keima phat hichan chu tante. Kasei, kading cha jou tahi. Kasei khel khat ngan tuna. Tua insung mite phat le hin aban ban e. Toh ding se tham ding um jongle. Se pe nom se nom um nei um jongle tu. Limin le na ha, aloinu ha, aban ban e. Benu ha, ya na jongle. Hin kitoh ngan tin. Ma athupi dom dom. Chonna khanna lut dom dom chu ken kahin bol e na. Chan chu tante sei khel sei va kingaidam taute. Hitobang phat hoi phat pha eipeuva Pathen ithangvah uvin, Pathen apha in tuni nikho chu go jong aja pon, nisa jong ahasat pon. Pathen in eiumpi uve ti chu imu uvin. Amasapen in houlim sautah la pong kating, sei dinga lom, toh dinga lom jouse chu kapa in ahin bol in, ama chunga kipa thu kasei in. Chuteng le tuni kin a, kin thempu a eipanpi u Houlhachapu ahin, chuteng le khosunga haosapu ahin, chuteng le kapa neo dinga apute, kei dinga jong kapute ahin, chuteng le kanaopa Seiginlal, kihon Palum, Palum katiuvin, ama apute ahin, kei dinga jong kapute chu eithotho in. Chuteng le ahung kikhom khosung mite, keng le kanga hung sopi u le naote jouse nachung cheh uva kipa thu kasei in. Kei phat hi kipa thu ahipoi, hijongle kakipa behseh jeh a chu kahung dingdoh a kipa thu kahin sei hintin. Chuteng le insunga hitobang kin hi kanaopa Liminlen in ahin sei le, kei hin kagel in, kei jute hi incheng khosah kiti hi mi toh banglou kahiuvin, ajeh chu kachen chen nauva hi, hitia chu kihol thu, kilam thu a chengte kahiuvin. Hia chu kei hin ahin sei a patna hi kagel le, kanaopa, kanaote ni hin ipi ti dan a, inchen mi toh kibang louva, malam hinkho ding gel louva, tua ngailutna lou chu ahipon na. Hitobanga sum tamtah sum manga hinkho maban chih le hila, lhan sung doh ding ti jeng ham ti hi kagel le, kei jong kalung chu kalung boi thouvin. Ajeh chu amani inchen jong hi ahahsan. Keiho jong chu ka inchen u chu angai bet bet kahiuvin. Ahinla pachatna lentah kapeh in, hitobanga kin thupi tah ahin kon a, chuteng le kanaote aji neidoh ho kiti le, Boinu ahin, Nemchoi ahin, Tinneineng ahin. Amahon jong pan nasatah in ahin lauvin. Kapa hi angailu uvin. Tuni khochen gei hin angailu nau imudoh thei uvin. Keihon jong kamu uvin. Mi upa khat hina chun ken jong pan imacha kala jou pon. Pan lah ding ti jongle, ina ivet ding, itham ding, ibol ding dimset, chuteng jongle, Achina kah a tua hi, na ana ji hin kinei lhah le, Pathen lungset jal a chu, loinu hung kikop mo kit le, tulai atamjo hi nao nei hi, CS ngen hi kit le. Hia chu private oja mai mai in, hiche CS ho a dinga sum ga hol ding ti chu ahahsa in hia chu, imacha boi louna dinga chu sum le pai a kigo ahi in. Ahinla, tuni nikho a kanaote ni in, chuteng le numei kanaote ho ahi in, aji neidoh te hon. Hitabang, kapau, chuteng le kanaopau, sumdonna anei chung uva hin, keiho jong, insung mite jong, amaho chunga kakipah lheh jeng uvin. Alangkhat a sei ahile, tuni nikho a, kum sot tah jou a, hiche ngailut umtah kapa, chuteng jongle, ngailut umtah kanaopau, min ahung kiphah poi hi kavet le. Kamitlhi jong asuh nu. Ajeh chu kapate hi mi li aum in. Ahinla, kapate lah a kangai pen le, akoma nomtah a kaum nomna pen chu, tunia kapa hi ahi. Ajeh chu, kapate dang hi aphamoi katina ahipon na. Hijongle, ama hi kingam sungpi pen ahi in. Idei phat jongle kitot thei, idei phat jongle acha bang, ahile khatvei kum kum le anaopa banga eisim ji ahi in. Hia chu kei jong chulai phat sot tahpi kana um in, chuti kah in. Hiche lai kahung um sunga jong chun sah le lhanga pi le pute, chuteng le sopi u le naote ho, mi tamtah toh kakihe in. Hilai khosung kivaipoh dan ahiloule khosung mi kingailut dan chu kavet nai le loupi kasa in. Kei jong nom kasa lheh jeng in. Lunghel aum in. Tuni nikho hin, ajeh chu khankho chesa ho igel a hile, aum talou. Hiche kapa le Seiginlal hi kageldoh in. Hijongle, insung mite a dingin, tunia songdong kibol hi, ngailut songdong kibol hi, amani jong lhamong intin, lungmong intin. Tunung tuban tengle, insunga dinga phattheina joh chu hung himai jing hen lang. Chutengle abanin, kisei kit le, keiho hi, ipu ipa custom dol, chonna dol a chu sei ahile, eihe jong tamtah ana um diu ahin. Hiche lai, limin len dinga hi, asating lhunna ding chu kahi in. Kapate lah a hi keipa hi alen pen ahin. Kei masanga hung houlim pa chu le keipa noiya ahin. Abana chu ama, tunia kapa hi ahin. Tengle aneo pen pa chu, kin nei ding chu phone a kakihou lhonin ahile. Ama jong sepai ahi jeh chun, CRPA ahin. Kanute hi Assam in aum uvin. Ama jong hi Calcutta a election duty a ache jeh a chun, ahipoi, keiho hi hung thei ding dan in kaum pouve. Napa neo jong West Bengal a election duty in ache tan, kei jong kadam hih in nanaote toh kei jong chatlou but in kaum pouve ti phat na chu kei jong akhohpoi, nahung thei lou jongle, nahung thei diu a le chun apha in kati a chu kana kihoulimpi hi. Ama chu aneo pen ahin. Hia chu eihelou ho dinga chu kahung kiphun nom jeh a chu themkhat, keiho khang thusim chu, koilhah dan chu kahin sei ahin. Mi upa pen kahin, keiho tua kapaneo te sese, chapate ho jouse kikhai hi chu, keima chu kahung hi in, hia chu. Hiche lai insunga kin le dong ahung um teng jongle, phat seh le hin, hung dinga chu kigo jing ahin. Jani jong chu hung ding ti chu ahitan ahinla, private oiya kipang hi jeh chun, chuti thum le le jong chu ahah in, chuteng jongle, kanaote ni kahin phone le, toh di behseh jong chu aha um behseh poi. ati phat le chun kanite ho, kagangte ho, chuteng jongle kapaneo, kanute ho chu ahung masa uvin. Hiti chun keiho jong tu jingkah chu hung lhung bep kahiuvin. Ipi hile tunia Pathen nangailut nau le insung mi neingailut uva, hitobang program kin thupi tah sungdonna melchih jingna a neihung lhatpeh nau hi kagel le, kachung cheh uva kipa thu seilou thei kahi lou jeh a chu, kiphon toh koma neokhat kahung houlimna hichen chu hintin, kasei khel um le kingaidam u hitin, keima phat hichen chu tante, kipah e. Amasan hitobang phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in, chuban le haosa upa hihen lang, pi le pu, nu le pa, ja dinga kilom ho jouse jana kape in, hung din lou ding kati ahile, kapa kin hi achaina kiti le, nidang le hitobang phat hi kimu talou ding ahi jeh a chun, kiding da in kating hileng kahin golhum kei a kei le kei jong kilungdam lou dingin kakigel in chujeh a chu hung ding kahi in, kapa thu hi sei ding kati ahile. Kei toh kisin kha kahi lou jeh in, kasei ding ahah in. Atu angai ahilou le, adon nom, tuisa cha hijongle, khon khat cha jong pi kha louvin, kapa chung thu kasei ding chu sei ding himhim umlou ahi in, hijongle hitobang kapa kasim nom in, hijongle sim lou kahi jeh chun, kangailui ti jongleng koiman atahsan lou ding ahi, hijongle kei hi kapenna kanu sanga jong kapa hi ngailu kahi in, chujeh in chulai a kapa jong hi amel in jong kamu khapon, hijongle kangailu mama in, chuban le miho seidan in kapa hi mi phatah ahi in, kaga gel jin ahile, in la kahin dalhah, kapa la um tapon, chulai hin kapa hi ana um hen lang hile, kagenthei kahahsat ni, kalhaseh ni a jong, hepa tia cheng khat cheng ni sei leng kei a dinga hi kakilungmon ding ahin, hinlah chuchu aum tapon, hijongle Pathen thilgon hintin, mihem in idei kikhai ahin, Pathen in ei a dinga agon chu achom ahi jin, nga kisei sao be le, hiche kin kiti le kapa lhansong hi phu ding hi kalung a hin kagel ji hon in, ahivangin neilou hahsa kahi hon jeh chun, kasei maimai ji hon in, kanga ji hon tan, aban le nikhat hi kanao ho toh kahung kihoulim lim uvin ahile, kanao ho in jong keini lunggel chu adei in, adei uvin, keinin kagel sanga, ahilou le kangailut hon sanga kanaote hin angailu mama uvin, chujeh chun kanaote hon, he o, kei na hitia hi nabol hon le keiho jong hitia kahung pan diu ahi tin ahin sei uvin ahile, amaho panna jal a chu, amahon von hichan geiya pan alah tah le, eini jong pan alah thei tia hung kigel a hung bol hon kahi hon uvin, kanei hon mana hung bol jong kahi hon pon, lungna chima kapa lah kajen hon pon, ahilou le ken jong kasin pouvin, hijongle khonung teng le keini a dinga kahinkho hon a kalungdam hon na ding le kakilungmon hon na ding, kapa lhadam na ding hinte tia chu kahin bol maimai u ahin. Chuban le kanaote hon kapa angailut lheh vang uvin, ngailu jongleu, lunggel ahilou le kithopina ding ti lunggel nei jongleu, ajite ho, kanaote ajite hon asupport lou uva ahile hitobang hi chelha lou ding ahin. Ajite hon kanaote ho angailutna jal in, kapa ngailutna jal a pan ahin lah uva. Hichan geiya hi tha le jung hihen lang ijakai panna thei thei a ahung pan jeh uvin, kanaote ho, ajite ho chunga kipa thu kasei jin, maban in jong amaho jong achenna uva vangpha uvin tin, Pathen in phatthei boh hen lang, kapa hi kagel a ahile miho in aphatna le, ahilou le alunggel, alungletna ho hi, kisei alungnenna ho hi asei jiuvin ahile, kalunggel a hin kapa hi ana um hen lang hile, ichan gei in kei a ding hen jong anom dem ahilou ahile, kei a ding ahin, iti sei dam, kalungna chima kakisin ding khatvei cha hijongle, hepa tia kakou a aman ajah ding chu kaga gel le katha anom jin, hijongle tunia, hiche laiya katoh ho hi mi a ding imacha hi hijongle akihou in, kapa lha jong hin ve le, kipah intin, lunglhai lheh intin, lungmong inte, tin jong kagel in, kalung among in, hiche ban le kapa in jong achate chunga alhasetna, alungnatna, ahilou ahile, alungbulhin louna tampi um ding ahin, hijongle aman la eijahpeh tapouvin tin, hijongle kapa koma ngaidam kathum nom in, achaten asuhkhel, abolkhel, alungnatna, alhasetna aum jongle, eingaidam u hen lang, khonung le keiho a dinga vangphatna le hinkho kisemthahna, inchen semthahna ahina tei dingin, nangho ahung kikhom mipi chengin jong taonan neigeldoh uvin tin jong kahin sei kit in, thusei theilou kahin, kagel in ahile, sei ding chu kaga gel in ahile, kapa toh kisin kha jong kahipon. Ahivanga chu kagel in ahile, kapona jin, kamitlhi hin eidonbut jin, sei dinga kagel jouse chu kana in kagel in, ahivangin kalunggel bangin imacha kakisei thei pon, hijongle tuni khoa kin kaneina uva hin lasa teni ding hijongle amani jong kasei in ahile, katepna chungchona amani jong thuphal louvin kipah tah in, kapa ngailutna jal le keiho ngailutna jal in, vahchoi la ngei tahtah eisahpeh uvin, amani chunga jong kakipah in, thilpeh neocha cha, kapa kin hi achaina ahitah jeh in, thil neocha cha hijongle houbung hihen lang, khanglaite, nute pate ho hijongle amaho melchihna dingin thil thupi imacha jong kabol jou pouvin, hijongle thil neocha cha hijongle ngailutna jal a kapeh nom uvin, hiche chu lasa teni hung kou masa ing kating. Abanin Boikim. Hoi hi, kapa mel a chan dingin houbung ho thilpeh neo khat kanei nom uvin. Lamkai khat hung uvin lang hung lang. Abanin pate langa KCU. Aban le nute KCN langa. Abanin KCK khanglai lang. Seithem lou sasa a kasei a, kasei ahin mihem hina a, seikhel, ahilouleh seilhinglel, angaimo kaseidoh kha um jongle Pathen minin kingaidam utin keima phat man chu san tante. Seite hijongle, houlimte hijongle, themkhat kasei in kate. Ajo a, hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva masapen in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Ajo a pun asei bangin, kapa teni hi ni seh seh hin chaga hi hon in. Ajo a pun asei banga chun keiho hi apalen chau kahin, mi min a dinga apulen cha kahi u hi ani thon. Apa mel hetna, anao melhetna a, akichin dingin, ani teho chu hung kikhom khom ding, bel khat, apa le anao mel a achin jing ding uva kahin pe nom jeh uva chu, kahung dingdoh hi bouvin e o. Keiho phat chan chu tante. Aban houlimna hi houbung ho phat ahin, sot lou ding ahijeh chun, chumasanga chun, Vahchoila, Injovan, nungah Rebecca-n sahban chu ihung sahpeh u le kipa um inte. Lungset um i khantou hi, o, i khat le i gel ding. Loi khat phat mun kile intin, loi khat te lukang tante. Tuni a i gimnau hi, jing nikho i changpal ding. Tuni a i khankho hi thusim mang mo. Ngailutna Pathen a kon hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni thang kai nung ding le. Gente min leo lai khankho, phat chi dan tui long bang jing, tunia thilpha i kalson na, tu le cha hung ham phante. Tunia i gimnau hi, jing nikho i changpal ding, tunia i khankho hi thusim mang mo. Ngailutna Pathen a kon hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni thang kai nung ding le. Melma jong loipha soh thei, golpha jong melma sona. Hiche lei kholjin gam hin o, chamdel in kingaidam pon. Tunia i gimnau hi, jing nikho i changpal ding. Tunia i khankho hi thusim mang mo. Ngailutna Pathen a kon hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni thang kai nung ding le. Kum hongsa hinkho khat bou, thusim bu i sim khom u. Kum le kha mo le hang jot khom, ngailut khankho jom jing hen. Tunia i gimnau hi, jing nikho i changpal ding. Tunia i khankho hi thusim mang mo. Ngailutna Pathen a kon hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tu Lungset le lunghel um ding, tuni lamkai nom ding le. Pathen in insung mi ahin hung kikhom mipi jouse boncha diuvin phattheiboh peh tauhen. Khuan hi, aseina lam jong hung hitan tin. Tuni nikho a, isopi pau, Pa Paothang ahin, achapa, tupa, Seiginlal, insung mi tengle, adeh in, achapa le amounu ahi. Tengle naote ho cheng le sopi ho chengin, koima jousen, gun nama jongle, mo jo theilou, thi nung man nung hijongle, nu le pa, sopi u le nao, amol lemsa hetjing na dinga, lhansong tun kiti hi, mi jousen akigelin, Housapu nasei bangin, koima boldoh hi kium behseh lou ahi. Tunia, tupa, Leiminlen ahi, NAP ahi, tengle, asopi ho cheng, apaneote, apalente ho, anite ho. Hitabang, nasopi pau hihen lang, napau hihen lang, tengle nachapau hijongle, ngailutna dihtah nanei uvin ti hi kamu uvin. Nangho jouse chunga kipa thu kasei e. Houbung phat ahin, chumasang chun, Leiminlen hi, hilai a kanu a pat a hi, anu hi kasopi ahi jin, thubul a kana man ahi. Kimsa vang chu kibolpi jou pon. Hichun, tuni hin, gollui khang hile, tulai hin vang, bel choi loi, gamtin i choi uvin. Gollui khang a chu thi ni le hitabang, ipi ham, athisa ho geldoh nikho le hin, nupaten, nupate kisung soh ahi. Apum choi thei kichoi ahin, tia chu hinkho kimang ahi. Tulai a hiche chu um talou. Ahin, ai ti jongle, ni ning nahi, point hi, phat chi dungjuia hi, khang hi kikhel ahitan, abol um jongle, phan tin, abol um hijongle, kapute khulai a kicheng a, ti hi, nagel lhon lou dingin Pakai minin kati masan ahi. Abanin. Tunin, Paothang hi isei soh kei tauvin, mipha ahi. Kei ta jong, git kop mai hin. Kasumil lou kei khat in sei katin. Makok chinga, Pasun Mang tu nam tapun, achapa police pa ho. A in chun gut jin. In sa ding an mai doh in Paothang hin. Achom lam in sei katin. Kan sa hon le, common room ding khu, mi ajol a khum kiat khun thak a ngat di chu. Lungkin ben tin Paothang hin a. Atoh pa la chan no tho jing. En kijou lou. Kan bol lon le. Bang la kan i khum le jol in. Common room la nga. Lang kan i vai kilo ding ngat ta chu. Ahi Pathang chi vang hi phi lai te. An jol in an dem. An complain tete hi kati. Chang, he pu, bol di yen cha ti. Kan tun do an le. Ji ji ta, Pasun Mang ta. Pathang, kiti ta, chi hi ati. Ti hapa. Chi ve tum khat lang khat vai kiloi ding, khat lang khat kiloi talou ding hi la. Akho he, khat pa lum mong mong talou. Ka lungphi lha in ka tun toh sa ka thah phi lhon. Hitabang khat hin, ama in hin khu mangin. Phat kiti vang chu Paothang hi atah pa sei a. Kei jong ka sumil pon. Khat a i sol phat le chun, ama hi atah mong mong um lou mi chu. Bol ta hi. Chu chu hi ma hi. Chule, apu toh, kei dang, ka pang ahi. Bol ding dang um lou. Lai a chu, lai mi beng tha kisem le. Sa kan tha hon le, khat ni hi. Bong kan hi, ka pa hin, Khuti chan hin hon u, ati. Anu le, akeng ajap hu chu tuten masa hon u ti. Bong chal lin chu. Iti hi, ati. Paothang hi. Ahile Pathang khen tang u kati le. Hepu nang khen u, ati. Akhet ding um kit lou. Akei thap ei pa chu sepi de pat kap, kat top. Aluyang khen ka, ka khet pil chu. Ang kicham le. Khum ka pu, ka hen lou khum ka bol lou ta chu. Jil pang langa sei le. Ka pate hu na mu si yu si chu. Kai kitang bang jing. Aman ding kimu kit ta lou. Na chan sa ka man. Ama hi. Apaothang hi, si ka sei lou na pen chu. Jan kham jan nu em le, u to sai bol lou, Pathang gu sai sim te ti le, ajan khang iti lou chu. I thum ta mi vang chu. Hintin, asei na in. Tute ho in. Mihem hi. Amasa kium ding ahi. Anukha kium ding ahi. Pathen thutep ahi na. Hichun. Tunia, insung khat na jong, aji, tunin nupa im soh kei uvin, cha le nao tu le chai nei soh kei uvin, khan khat chu apa hung masan tin, khan khat anu hung masan tin, hichu Pathen thutep ahi. Mihem hin han i lhiso uvin, i kap uve. Ahinla Pakai Jesun asei chu, ka lungmon ka dalhahpi nahiuve, ati chu. Na, hiche lungmon eidalhahpi pau chun tuni ilah uva in natong hi. Henlang hile. Koha, aji thi a lha ni lha thum a, akah hai thei ding. Hiche lungmonna pa chun, ilungsung uva natong hi ti chu kasei nom ahi. Boi nahin, Nining nahin, tute dang ho, insung mite dang ho nahiuvin, tunin, nangho hi, galjo khat nahi tauve. Koiman abol jou poi, katute ni jong kapachatna khat chu. Ahahsa mama lhon e, ahivanga la. Nining hi, kamaichang pachat nahi pon. Ahung lutna pat hin ama hin, inchen angailun. Koni sei jongle, na, nupi kahina bep hing iti khat hi, ani chu. Kakipapi jeh jeh. Sum hol jong ahanin, inchen angailun. Hichun tunin, tupa Heboi in jong. Vangsetna khat a vangse jongle chun, Pathen in tunia alenggam mun lhun ding chana, nagonpi, na inneipi hi, kiche tah a, alunggel nahetpi ngai. Numei in pasal lunggel het ngai, pasal in numei lunggel het ngai. Nupa hi vanga chu lunggel kikah melmol a le inchenna um theilou, vaikun ji jong um theilou, sum hol ji jong um theilou. Cha hi businna ji jong um theilou. Hia hi, kajin ipi agel lam, kajin iti lam ajo nam, na, pasal hijongle. Ijin aphalam ajo na le jong chu, aphalam a chu, ijin jui ding hi ji. Hihin tunin, aboi, katu nahi, kasei tai. Nanu jal a hi insunga hilai pang sela pala hi tubul a kapat nahi. Nahinkho kisuhmo tengle, ima vang kabolpi jou poi. Kahung mun a hin kadou e. Chingthei tah in, tuna hi, nanao le napa sunga goljo khat nabol ahitan, houbung ichennauva hi, haosa amasa ahin, anina houbung ahi na. Hia chu haosa lunggel het ngai. Anina a houbung, Pathen in atundoh, houbung hi eiho tundoh lou pi chu. Christa in atundoh chu. Atundoh pa lunggel chu ipi ham. Houbung kiloikhom ahita ngal le. Houbung kiloikhomna huop sunga chu imai le chun. Houbung kiloikhomna bang banga um ngaiyin. Chenna jol a haosa upa thuneina noiya ichen ta ngal lai le chun. Haosa upan dan le mul ipi anei em. Chuchu phatecha in. Tunin upa Heboi, phatecha in nahinkho hi. Tunin Pathen in cha le nao napeh, inneipi napeh. Chuho jouse toh hin lungmong lhamong a, eiho abol theilou, sei theilou ding, achinglou themlou ding a chu gamtin in angaipoi. Insunga maicham kisema Pathen vahchoi la sah. Houin da agin le houin lam jotna ijicha toh. Thil dang ngat ngailou. Itoh khamkham kitoh ding, Pathen eipeh khamkham a, i-oivana neh ding. Hichu kei kalunggel na. Tuni chana hiche kalunggel. Pathen koma kataovin. Neipeh khamkham ahi, ti hi. Pathen koma kitoh kasei. Houna ding jong kei katao poi. Pathen program e. Kataona thupi pen chu lhagao hinkhoa hi, kachate, katute khangchan a hi, lhagao hinkhoa hi, miso tete ding ti pa hi, jingkah la kataona. Hin tunin houbung mopohna khat hina in, houbung sunga tunia hi, nanao le napa hin nang lang le nanao jong hi nei tan tin, houbung mi jong ipun diu ahin, nang insung jong pung ding ahi. Ahinla thina man chu Pathen program ahi, hichun ikhan tauvin. Hou langkhat a seiya chu houbung langa jong, nanga dinga ding, nanga dinga jong, tehse ten, japi hol hu ding nanei lou ahi. Na japi hol hu ding chun na palen chate um nante hijongle, nangman nanu taiya napin khompi chat, na japi hol hu ding chu umlou ahi ta. Ahijongle, pasal nahi, lungneo. Pathen toh pangin, naji toh pangin, nachate ni toh kinungtup in pangin ti hi tunin, houbung lang hai hina a chu, keima sah jong tupa hina a, kahoulimpi nahin, kaboi nahi, nahi, Pathen in vang le hamna in boh lhon intin, damthei hon inlang, phathei hon inlang, cha tute ni jong hung ching hon intin, hung pha hon intin, napa khang nang khang sangin, mi vat thei le, mi sot thei in hinkho in mang uvin lang. Kilungto tah in chen, lou chen, hinkho lang ti chu, achen a, achen in tin. Houbung sah a kipan hin, houbung in jong thil khat hi pe ding nakigong lhon in, houbung secretary pa hin chaidoh in tin ti chu hung kisan lhon lou, chen chu ita le kahoulimna. Chen chu tate, sei khel kingaithem. Kipa umin, iphat uva jona lam ahitan. Houbung langa kona houlimna jong ina ngai tauvin. Tuhin houlimna, chulai chanute lah a dinga Nemchoite pu phat chomkhat napeu hite. Phat masapen in, tuni nikho, nikho pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Abanin ja dinga lom, kin thempu ahin, chuteng le hou lhacha ho ahiuvin, chuteng le khojol haosa ho, authority member ho ahiuvin, chuteng le pute, pate, ute ho, nabonchau chunga kajana kahin pe in ahi. Kei hi tuna hilai a hi houlim ding jong kahipon, langkhat a chu chonna ngai chu hile, sagil ju ti chu kahi in. Hiche masang chun kei hi ga kiphong tari leng. Kei hi ei le bung lunga um kahi, nachanu Nemchoi hoi dinga chu, atepu kong hi khat a in. Hia chu, neo khat hi, tunia hi, Lele ni vin le le, a u teni toh hi kipa jal a hi, thil neo khat beh amani chunga hin, hun lhap khat khat hi jong le kipa man in, achunga hin ga bang kati tia kahung ding doh bou ahi in. Chu chu ga bol masang ting, chuteng le, sei ding a lom khat le ni, um jong le hin sei in kating. Tun le min le hi, ne hung doh nen lang. Teng le kanu vin doh, un, an kichoi kham ko puching choi in tin. Ati ga la pe hon in lang ni ga san pe hon in lang teng le keng chang khat chang ni che kati ka pha chung chai tang hi. Mu no le. Chu chung hin tin, tuni nikho a hi chanute ho amel a kimpui. Nati mai thei u ahin, chanu Nemchoi hoi khel a chu, atepi le atepu kahung hi ti chung chu ka seidoh hin tin. Injo chun kei jong, injo chun hi pon tin, jan hi lang chun kana phone in, chanu hi. Boi, a program a la nahung lhat thei talou ding ahi ti chun nangin jong. Nomna a hi, Anikho bei phat a kei cha observe bol lou dam kati le, hepa, chuti kakila nai ji, ati le kei jong chu kalung among in, nang khel a ka nu toh keini kana che ding ahi kati, ti chun kakivailhah uvin. Hiche chu ahin, kagel in ahile, kipapi um kasa lheh in, tunia mi tamtah in abol jou lou, Minlun le aloinu in hitabang ngailutna sang la, ngailutna sang pen, ahitia mang talou ding thil khat nabol doh hi kakipah e, kakipah uve, keiho jong ti chu kaga phondoh hin tin. Thusei lasah jong hi kilhasam belbul in, kipah jal a hung dingdoh ahipouvin ipi jongle, nupate langin setna neilahpeh lou diu jong tipna le taona kahung nei jin. Kahung houlimna chu chan chu hin tin, sei dinga lom kaseidoh lou um jongle Pathen min in kingaidam utin, seikhel um jongle Pathen min in kingaidam utin, keima phat chan tante. Phat u ajona lam ana lut tau hitin, tuhin kipa thuseina insung benu ama phatna peu hite. Pathen in damna eipeuvin, lhakhat masang ahilouleh hapta khat masanga phat nei gon ho, insung mi hin, houbung lamkai ho ahin, chule tu le chate ho cheng toh, ijakai in gon ho chu tuni amun le phat hung uvin, phat ho jouse jong chai thei am tah jeh in Pathen kahin thangvah kit in, kipa thu hoilang langa ding jong chu asei masan sei soh kei tauvin, kei vang ima jong sei tapon kati. Ken kasei nom pen chu ahile, mun chom chom a um ngailut jeh a kikou, pute ho, pite ho, chule sopi u le nao, chule khosunga um houbung mi jouse in, iphat u ichai teng uleh, insung mite in ngailut ana gon kasem uvin, hiche hi, hilai muna hi, mun chom chom a nilou a, hilai muna hin hung peh soh kei diu chu katepna nom jeh uva kahung houlim in, kei seinom chan chu ta. Kipa umin, insung benu a konin jong houlimna ina ngai tauvin, tuhin phat chaina le ankonga dia taona hi Pa Helun insung tucha aman anei ding hinte. Ngailutna dimset, kahinnau le kadamnau, ka Pau Theng, ka Pathen, damna neipeuvin, ka phat ho, ka kikin gonte ho, kasei ding uva lom, kasah ding uva lom, kabol diu le katoh diu uva lom chengse, napuihoina jal a kachai thei jal uvin, namin thengtah kathangvah uvin ahi. Tuhin insung miten ngailutna ankong ahin gong uvin, hijeh chun Pakai kahin sohkhom diu ahin, ani jouse dinga damtheina, phattheina hina dinga napanpina kathum uva, ijakai jouse a dinga eingailu pen ka Pakai u Jesu Christa mina kathum u ahi. Leiset hi gol ngai cheng toh kikhenna ngam bou. Lenkhom bolkhom lai ni jong chomcha bou. Kipah a nuikhom lai ni jong hetman louvin jan mol alep ji. Khenlouna gam ilhun tengle, puldou amau kit talou ding. Chimasa ngai cheng toh kilenkhom ding. Chua khennan vahom talou ding. Ka galdot hin lungin einem jing e. Tahsa lam lunggel in thohha ding tam jongle, Christa jal in Kei mong tange tunin. Kinepna ding khat bou kanei, hichu Jesun eihol nau gam bou. Khenlouna gam ilhun tengle, puldou amau kit talou ding. Chimasa ngai cheng toh kilengkhom diu. Chua khennan va hom talou ding. Ka galdoh in lung einem jing e. Idia lungkham le lengmaiya um ding kahim. Ka Pan kei ding thilpha lou agom poi. Agal jona khut in eipui, ka chaga umpi jing e ati. Khenlouna gam ilhun tengle, puldou amau kit talou ding. Chimasa ngai cheng toh kilengkhom diu. Chua khennan va hom talou ding. Ka gal